Ansi neli. 2015 April 5 si amahang theklo. Assignment ta April si lo. April 5 amahang theklo ke. Ningkan si kejok a-birthday bidet. Para so Maria Arun si. To pini Christmas mate arni kethe, arni katalon, labangso arni jasemet penang 2024 labangso aningkan kejutsi achiklo lake anuttin akorte lapen ingjir ta chinilo. Pima pulote lake arni kethe achiklo lapen arni kethe arni pusi pini aphan hokponlo. Labangso apor along Hemphu ahirjume pen apot pini nelitum mesen pen a-program pichun longlo. Pen lapuson a-program kepichun un ahut mate lapuson a-program kedovoi un ahut neli ahin pen akero kepi kangtung lake news channel atum, nanglitum methang keklem pon nangji asai ateng pen nanglitum acheklem lapuson athak si pini nelitum amondoli along tame vanglo. Lake nelitum amondoli lake Believers and Church Lorop Langso. Labangso amondoli along pini nanglitum kevang pen pini nelitum Arnam alam haihui pen nelitum kachethan pon lake kapejok abang pirthe hache tanglo, labangso alam si nelitum jasemet nelitum chethan pon pen ning chepethe ponlo. Pima pulote nelitum Christian, Jisu aphan kedeng arat atum an ke lahelo arni kethe nei arni pusi hok pon pen nelitum talon ponlo. Lasi pini nelitum kachini nangji pirthe along ajati tin lapen akhei tin aphan setame kachini nangji kenangsot ke lahelo Arnam alam pensi pulo. Je mathanon pima pini David arongsopi along kapejok abang pirthe hache tanglo, Hemphu Khristo alangli helo pu labangso alam pherangke atum pen ajok kevi atum aphan birta keme kepachini labangso alamthe pensi pini nelitum jasemet chematha dam pen ta Karbi Anglong Autonomous Council keja pon man kedo Doctor Tuliram Ronghang alangliphan neli ahin pen akero pilo. Pima pulote alangli akanghon nelitum tame chini ponlo. Athe Christmas cake nelitum Believers Eastern Church, Saint John Believers Eastern Church amondoli aphan tame labangso cake nepele pen pini nelitum ning karong pensi labangso cake ingthan pon pen nelitum ning cheperong ponlo. Lasi alangli keklem edam along an tame kaike apar Arnam le pachiya dunnang, la-ansi neli lamthe ingtongkok.